zabambulele umsaluto zabambulele umalume uqoqoza zabambulele baphela bafowethu inkosi bahamba vele bayozama bahamba bengabuya bathonisa balokuzobalisa phela yikho ebuhlungu njengokuthi umzala afike ithambo lomntanakhe ayitshengile mabulala ngisadeli mina kunini nehlukumeza okubuhlungu angikwazi nokuyilwela kodwa ngithembele kuleli zulu zizande kumadlula lemphefumulo yabantu enginaqala ngalawa amamehlo sengibonile mina ngisebenzela usathane ngoba uNkulunkulu uthi uyalalela aphendule kumina isikhuleka kodwa luthi impendulo nimsebenzeni idlulile kaNkulunkulu nomunye kade unayo imali uzokuthiwa sebembulele inhliziyo ilimele kumele wamukele iphinde ebuhlungu njengokukhula umuntu emhlabeni ungagulanga ngoba kushiya isilonda esingasoze sahola enhliziyweni ngisho ey'nkundleni zokuxhumana sesilala siphinde sivuke ngo-rest in peace kulo mhlaba ungaphisi ngithi isililo sendoda endala iyakhala ithi beyinendodana ebusingabulala kodwa igomba ibulala bephutha umphefumulo ngezulu esandla bathi beshayela amakhulu begoli babangenzile obhekeka othembisa phela ekuqaleni bekuthembisa ngokubekwa kufakwa omncane ukuze silale ifile kodwa konke lokhu sekuphenduka umlando ngoba sekushabalala kwamazolo ebolilanga usazi msimanga ephansi kwawubhe emaqeleni